Fottí ekzone aijja 8 bosór foijjonto Antifa bábo jenosaid hoór, onorare, añárare, añárar mone hoór, mastor bái, zanaze bái, buzái, buzái dite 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 aijja 8 bosór foijjonto giyói. Aij foijjonto añára e hotá dilor mazé añára aní kiyá hoóri? Fottí ekzonottú jenosaid, añárare mari félaiye, añárare siri félaiye, hotá hotá hoóre né, kintu hamot zaiyóre, hamor bútore zaiyóre, añára to kissú no mile. Ehón age zibá 2017 mazé goijjí, yián to hono buzí no zagói. Ehón age aiyó añára hotá hoitté, eto boro musolman ore jenosaid gora asé. Endilla hóbor ekko no loi, rasta rasta hoi no, kintu yián ulta ekkán aró to, ítara zetará añára jenosaid goijjé, ítara mukabelar mazé añára kissú goittó óile, añára nize mori zaibo. Yián añára goijjí ki? Añára endilla hotá hotá hoór, endilla hotá hotá hái, Bangladecor hácor mazé, añára to ki bosóti goittó fari naki? Añára nizor gór, nizor dec, nizor macor mazé, nizor sompotti loi, añára to luwar zaito mone naki, taito mon? Taito mon to añára firi añára firi goittó ne? Añára umar mazé hámica razi así, añára dec zaito na. Añárar sompotti añára loibo na, añárar ma boinor bodola añára loibo na, añára to zeto kissú mile asé, human use gorí, añárar dec añára to loibo na, onora aijja zeto maincé onorare buzái diye, onora buzí faijjó né? Onora buzí faijjó né? Yián ki añára zaiyóre, añára to ki gora foribo né? Yián buzí faijjó né? Tóile añára to ere kemor mazé 8 bosór ói solde de, Rohingya fizani, Rohingya buli buli, eto lok añára ki goijjé? Añára hár goijjé, añára to fizani fara goittó hár, añára buzí hár. Onora beca beci bála sinta gorí, añárar moulovi sáb ókkol, mastor sáb ókkol, mastor sáb ókkol, onorare beci cúndor gorí aijja 25 August ki de yián, añárattú ki zorurot de yián, onorare beca beci cúndor gorí buzái diye. Endilla añárar boin ókkol yó, añárar muúntu aijja aiyóre, ítara ocánti re, ítara hondilla ocánti asé, yián buzái diye. Tóile onorare ar buzái diya no zaibo, onora buzí yó no, onora buzí yó ham gorí yó no, yián buzá za. Onora añára beggúne miliyóre, añára zodi ham gorí zai de, añára mosala ókkole beci gorí ayat loiyóre, Kuran ayat loiyóre, ete hádis loiyóre onora buzái diye, añára to buzí ham gora foribo. Ar youth ókkol, añára zedún Rohingya koum asé, ítara bhumika zindigi, youth to zimma, youth or bhumika zimma asé, onora youth ókkol buzí faijjó né? Tóile añára beggúne youth ókkol miliyóre añára bhumika ham goribo buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.